«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Субботник. Шәмбе өмәһе. Городские субботники. Ҡала шәмбе өмәләре. Городские субботники. Ҡала шәмбе өмәләре. Мэрия Уфы опубликовала график городских субботников. Өфө мэрияһы ҡалала була торған шәмбе өмәләренең графигын баҫтырған. Мэрия Уфы опубликовала график городских субботников. Өфө мэрияһы ҡалала була торған шәмбе өмәләренең графигын баҫтырған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».